No good. Pagkakahan ko rin. Bola ko, bola! JC Rivera. You're with the ball. JC. Pass to Montiato. Montiato. Shoot! Teacher score. 7. No. 13-7. In favor of City. Tanan! Traveling! Foul by 13. Basket. Hindi ko mo ang jersey ko. Sa sapatos tsaka yung shorts. Ano? Short ka, short. Teacher score 39. JC Rivera. Lagay mo sa ano, subag. Short. Uy. Asik. Foul by. May dyan sa lagyan ko ng box. Ba't dalawang kuhanin mo? Third good night. Roman. Pass to Asen. Asen nakagaw ni CJ Danyas. Uli. Sige, tanan! Asen. Nice one! Nice day, nice day! Last touch by Belmont. Hornets and break 7-7. Yung bating araw ng peso naman. Si Owen Sartre. Alas! Dribbling the ball. Ah, Chad. Jim Domingo. Mogo. Wala na box out. Nakuha ni Gutierrez na taga-Redlon. Taga-score na naman. Audience. Uy, ginanggap ni Asen. Pass to Madena. Double dribble. Sabret. Uy, naglaro ka. Sige! Gusti! Hindi na papasaan na. Magkaya na. Okay lang? Dandan team na! Labada from Queens. Minutes and 43 seconds. Official score. 79. Lahara. Lahara rin. Na-rebound ni Asen. Pinasa kay Lahara. Uy! Foul. Number 11. Time out to Hermoso. Montealto for 2. Balos! Kasang ka! Balos! Asen. Stolen by Roman. Pass to Villanueva. Pass to Asen. Foul by number 13. Gusti! Two shots for Balos! Asen. Kumain ka dyan! Penalty. First shot by Patricio. 1910. Gato. First quarter pa ka lang. Dan pwesto! JC Rivera. Pass to JC Rivera. Pass to Mano. Mogo. Na-rebound. Sorry. Nice one! Oy! Ano kasi Kim? Parang... Din. Palos. Pinasa sa kanana. Nagdadamay. The secret trap. Malamahal looban. Kim Domingo. Ah. Ako, lakas. Stolen by Kim Domingo again. Pass to Jason Rivera. To Monte Alto. Nice!
Official score. Basa-basa! Foul. Ate, samahan mo ako mamaya. Ate, Unang free throw. ihahatid si Reyka. Binibilang namin sa tapos sa nandun na pala ang traffic clock. No good. Uy! Iwas pala ng Magallanes. Magallanes, Roman Roro, no good. Tinglingo. Oh, sure ball! Ready to 11, rebound, 1 minute and 40 seconds. Jesse Rivera, pinasakay palos, bakit nagkaako? No, rebound by 11, rebound 1 minute and 7 seconds. Nice! Bantayan nyo! Pinangga. San Carlos yun. Oo nga. Walang foul! Walang foul! Balik na si Jackson Magallanes, hindi pa nakakapagpo tugtos na. 10 tira, 1 point. Jackson, pass to Jackson. Nakuta mo yung disco? No good, rebound by Ben. Pass to JC Rivera. JC Rivera, dribbling the ball. Out by Jackson. Pass to Oliver. No good. Nakuta mo. Jackson. Hoy, angat isa! Jackson. Angat isa! Jackson. Ay, nabi. May highlights ka na naman, tanga ka. Nice one, natin! Secret JC! 3 seconds. Alam na. JC, baba! JC, baba! Yan! Steady! Steady! Steady lang! Steady lang! Kumikada ng 3. JC. Offensive foul. Roman Romulo. Dos ball. Oh, ba't ka na? Nice! Yun na, yun na! Roman Romulo. Kumikada ng 3.
Yan! Side. JC Rivera. JC, pinangka si Villarreal. Pinangka si pinangka kay Kampal. Pinangka. Second ka lang. Villanueva. Kumurkover. Maiwan bola. Tapos lang iniinom ng bata. Roman Romulo. JC Rivera. Pasto Oyeboy. Oyeboy, umeke. Nilalagay JC. Pasto Robin Maria. To Kanya. Tapos. Ulo tipong Oyo. Roman Romulo. Pasto Justin Bieber. Yao Ming. Umeke. Ang ganda ng lompo. Uy, JC Rivera. Umatake. Pinasay Oyeboy. Oyeboy, ang ganda ng pasto. Patricio. Baba muna! Baba! JC, relax lang! Baba muna! JC, relax lang! JC Rivera. Diana Portuin. Tapos. Naribay ni Patricio. Patricio ay JC Rivera. Daming tao din sa tapusan. Monte Alto. Tingin sa bola, tingin sa bola! Pinasa kay CJ Ganya. Ulahara. Oyo Portuin. Naribay ni Lahara. Kalkal ng Patricio. Lahara. Shot mo yan! Tapos. Good night. Pagod. Hindi sa laro pagod yung mga sa pressure. Pini-pressure naman. Daming coach. Pini-pressure. Naribay ni Tama. Patricio. Mamaya, magkakaalam ka mamaya. Hindi yan pagod sa laro mga yan. Sa pressure, pagod yung mga yan. Ha? Oo. I close the door. Sa tapusan. Alas 7. Nasa kanan ulit! Meron din tayong tapusan sa kanan. Oyo! Oyo! Oras! Alto. Pasto niya. Automatic yan. Binabigano. Tumigala. Lakas. Nahuwa ng mga kolo. Foul by Pasto. Turnover. Monte Alto. Ayos, ayos sila! Dahan ka lang! Relax! Andro back! Relax, sabi ng tatay. Bakinig. Monte Alto. May palo, pag hindi nakinig. Shoot. Oh, yan na, yan na! Precious Law. 14 seconds. Bantay, bantay! Foul by Monte Alto. Second personal foul. Third team foul. Baby, rakate. Talagang hindi mo napagbigyan ng gusto sa mga sports mo. Pinangatin sila sa Binubugtong ka lang. Kamay, kamay, kamay! Wala! tabak pala, 7:40. Madali lang yung pag nagpa... Foul on Danya. One for penalty. Second personal foul. One for penalty. Berano. Same ball. Four-footer jogger. CJ, pinasa kay Montealto. To CJ. 8-7 violation. 2-4. 1 minute and 27 seconds. O sa puso mga nagbabali mo. Ingat sa bola.
Patricio. Pass to David Jaya. No good. Foul on CJ, automatic yan! Bro. Alos. 42-17. Abang ka dyan. Patricio. Double. Dribble. Binabato nga palang bayaw si Joshua may parang 80 namin. Danya automatic yan! Mariano, bumili ka ng football. Palos! Taas lang, taas. Naku. Patricio! Umupo sa ere. Foul by lahat. Sabi. Kahirap mawala kayo dyan sa loob. Hahapit ang mga yan. Remaining time. 3:25 seconds. Eh, lahat kayo marunong magdalang bola. Nice one. Mabares. Nice one. Pass to automatic. Nice lunch. Tinong. Danya. Lobo. Labahan yata. Meron na yung uniform. Malabong wala. Shoot by Kim. Labahan yata ang uniform. Binamit. Penalty. Tatlo na. Penalty. Cabanes. Driving the ball. Pass to JC Rivera. JC Rivera. Then to shoot. JC Rivera. Kalpal. 5 to shoot. Balas to 3. No good. Na-rebound JC Rivera. On the second quarter. Patricio. Driving the ball. Saint Sabre. Hermon out. Rustin! Ayusin mo, Rustin! Kanan, yung kanan. Pinasa kay Yao-Ming. Yao-Ming tumira ng press. Pupus na. Na-rebound ni Danya. Tuming. JC Rivera. Pass to Cabales. Back to JC Rivera. 15 to shoot. JC Rivera for 3. 3 points. 3 points yan. Gutierrez. Dalawa. Yan na. To Justin Bieber. Stolen by JC Rivera. Official score 53-18 in favor. Wala yan. Signature. Yao-Ming. Or 2. Hindi. Danya. Daan lang. Danya. Pinasa kay Cabales. Villanueva. Pass to Richard Gutierrez. Yan na. JC Rivera. Tira na! Nice! Tira na. Boss! Dikit nila. Right second. Justin Magallanes. Oras na lang daw. Lance! Final pa lang. 1.6 seconds. Hey!
Boy. Pass to Piano. JC Rivera. Umatake, pinasa ni Oyo. Alpana sa Oyo Boy. Yauming. Pinasa kay Gutierrez. Villanueva. Pass to Richard Gutierrez. Yauming. Novo. Foul, Richard. JC, pass to Lahara. Same ball. JC for three. Abo. Yo! Third quarter. Nakalakot mo na ng mga super chats. Yauming, umatake. Ang ganda naman. Nakaksyon naman. JC Rivera. Pass to Piano. No good. Piano. 40 to shoot. Pass to Palos. Palos. Umatake. Cyrus Bago. No good. Pass to Justin Mariano. Wesley, nawawala ka. 8 minutes and 20 seconds. Lahara. Tapos, nakuha ni Villanueva. Villanueva, nagpahilip pa. Pinasa ko kay Joshua. Lahara, automatic din yan. O2, sabag. Binabate yung mga palangay. Huwag mo yung ipapanga eh. Paggawa ng court. Hoy, kuha! Kanan! Roman Romulo. Nagamisyano. Ay, dali na takbo ng bola. JC Rivera. Umasover. Hoy! Oyo Boy. Alpay si Oyo Boy. Cyrus Baguio. Yauming. Pinasa kay Justin Magallanes. Hayaan mo na sila, hayaan mo na. Kita sa Ang ganda naman ng tuwasan ni Justin. Hoy, ano yun? Yauming for 2. Pinabati nga pala natin ang mga nagbagot ng kadalagan. Iwasan mo nga pala ng pakboy ng balakbak. Oh, yung for 3. No good. Turnover. So, Suportahan mo naman ang iyong ano. pakikyan na, patubig ka pa. Ay, nangangalay mo. Mother! Ba't late ka? Wala na! Kita sa loob. Cyrus Baguio. Pass to King. Are, nandito kanina pa nag-aalig-lig ka din. King. Pass to Montianto. Pass to automatic. Automatic yan. Automatic yan. Automatic. Uy, nakakasing ni Cyrus Baguio. Montianto. Tumatari. Roman Romulo. Dapat bibidyoan din natin yung scorean. Roman Oh. Romulo. Score po. Alpay, Kung Domingo. 30 to 65. Patricio. Hoy, tinulak! Montianto. Pass to Cyrus Baguio. Iya mo na! Robin Padilla, no good. Naribaw kay Kim Domingo. Tira mo na! 40 to shoot. Automatic. No good. Nakuha ni Montianto. 4 minutes. The third quarter. Roman Romulo. Pinasa kay Yauming. Yauming for 3. Baliktog na naman. Kim Domingo. Pass to Carlos. Ang ganda ng yung nakuha ni Robin Padilla. Pass to Kim Domingo. Cyrus Baguio.
Kinakalmahan pa eh. Kim Domingo. Nakagaling Kim Domingo. Nakagaling pang wow. Ano? Official score 65-34. Baby Giant for three. 28 na lang lamang. Abalas for three. Takos. Ang boring naman mag-cheer ng ate. Pinasay ka bola. Dalawa nyo. 7-37, 2 minutes and 2 seconds. Time, 1 minute and 15 seconds. Siko sa panga. Gusto mo ba nun? Siko sa panga. Sarap doon siya. Apales. Stolen by Yao Ming. Yao Ming Castrena. No room. Lahana. Who's foul na? Jump ball. Baby Giant, pass to Patricio. Foul na? Foul by Kim Domingo. Pala may pustahan niya pala. Sabre. Yo. Uy. Who's foul na? Number 10, Graduate. Yes, CJ, ano yan, CJ? Okay na. Same ball. Pagpatapos na mamaya 4th quarter, bagas konti na lang. Uwi na. Uwi na. Lahara, dribbling the ball. Pass to Robin Padilla. Robin Padilla. JC. 24 seconds. Good joy. Shot clock is 100. Patricio. 15 seconds. Pinatawag mo ang ating lane again. 15. Kim Domingo, umaldag. Ay, foul! Kim Domingo. Pasok JC Rivera. Ready to shoot. 3 seconds violated. For 2. Nagagalit si Justin. Ay, nabarapa. Patrick mo ang bata mo. Si Andrew, gangitlog na sa ilalim na. Gangitlog sa ilalim si Andrew. Dapat yung ng 3 JC Rivera. Kim Domingo for 3. No good. Nice to shoot. Kim Domingo.
Yun na. Dumali na natin. JC Rivera. Binigyan ng save si Justin. Nakuha ako, JC Rivera po. Ah! Ba't ka tumbok lahat? Tungkol. Ah! Oy! Foul! Eh. Ang lapit na papasahan. Sala! Kid Domingo. No good. Rebound by Sam Sabaglia. 7 minutes. Roman Romulo. Nag-crossover. Umupo sa ere. Double three. JC Rivera. High shoot. 3 seconds. Sabre, number 5. Raymond! 7 minutes nga. Pausa ko na dito. Dami. Good question there. Pass to Magallanes. Skyron Sabaglia for 2. Official score 84-41, 6 minutes. Roman Romulo. Nagawin ng teatro. Double dribble. Puto tayo tapusan na. Puto tayo tapusan. Tangin ang gamot. Patricia for 2. Player of the game. Mamaya na naman. Remaining time 6 minutes. JC Rivera. Umatake. Nice, Andrew! Gabiling. Nice, Andrew! Nakukuha ni Andrew yung mga ano. JC Rivera. Pinasa kay Umatake. Pinasa kay Kid Domingo. Tiga na. Sugupado, bakal! Richard Gutierrez. Sabre. Pasok. Ano to? Labas yun. Andrew! Labas. Te. Sentro ka, lalabas! Te. Te. Dos. Te, nalagay. Remaining time 5 minutos. Te, may... JC Rivera. Nagpunta na tayo sa shop. Anong... Roman Romulo. Umpo na naman sa ere. Nakuha ni Sig Automatic. Uy, kung anong event. Nakatay si Torno. Ang problema mo, Akar. Pagi ko. Wala! Oya. Kanina ka pa nandito. Lahara. Gusto ko ipapabalikin mo agad doon. Oy boy. Kumihana. Ako. Good. Nakuha ni Robin Padilla. No good. Nakuha ni Verano. Pinasa kay Roman Romulo. Roman Romulo. Yes. Robin Padilla. Pinasa kay Lahara. Lahara.
Pasok. Pasok. Automatic. Cash out. Nagaw ni Berano. Kapitan mo. Lampas. Oyo boy. Kunin mo. Panos. Wala. Kenji foul. Sala. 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 Diwo. Bayo, dali mo bola. Naintiman ako, naintiman. Ay, nako. Sa gilid lang nakatingin. Okay lang yan. Okay lang yan. Talo na naman. Tagala. Hindi, balang kasi nila magpaisandaan. Ano ka ba? Sabi, next year na. Nung ako ipagdating ko doon.